Hi guys! So for today's video ay magmumukbang kami ng suman! So today, kakatapos lang namin naligo para makakain na kami ng masarap na suman ni Kawanan Vlog. Ayan, hi and shout out po sa iyo Kuya Kawanan Vlog. Subscribe or follow po natin siya sa kanyang Facebook page. Ayan. What's your name? Tap, tap. How old are you? Go. Lang nakukunin lang ni Mami yung katiba. Isawsawan natin. Gusto mo ba yon? Pa. Okay. Wait, Mami. Wait, Mami, ha? Stay lang dyan, ha? Po. Hello. Hi. Hi. Dito na ang ating sausawan. Wow. Ito po yung katiba. Sarap naman. Woohoo! Mama. Nice. Yum, yum. Okay, let's try this. Bango. Amoy mo nga. No. Bango. Thank you. Hello. Kawanan Vlog. Bye. Wow. Galing mag-open ah. And guys, sa mga nanonood dyan, na-try nyo na din po ba na magsabay, maligo, kasabay ang anak nyo? Huy! Sarap! Nakayabal kasi ako, guys. Nahihirapan ako magkagat. Saw natin siya dito na mas masarap. Kami. Sarap po ng suman ni Kawanan Vlog. Yummy? Yum yum? Kain na. Masarap. Bagay na bagay siya guys sa ano. Matamis na katiba. Saktong-sakto lang yung lasa niya. Yung suman, kapag minix dito sa matamis, grabe, sarap. Yum, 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 yum. Nom, nom, nom. Sarap. Another one. Yum, yum. Nom, nom. Mine. Mine. Kamay? Sarap, nak. Sarap? Ham. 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 Busa guys, nasimot na. Sarap. Wala na. Simot na guys. Ubus na lahat. Sarap, grabe. Kaya bumili na kayo kay Kawanan Vlogs. No more. Ubus na. Siyempre, hindi mawawala ang Yakult. Tadaan! Gusto mo ito, Yakult? Ha? Yeah. Tap. Let's go. Shake muna natin, Nak. Shake.
Bye! Papa. Tita. Shout out daw po kay tita niya. Tita. Tito. And Papa. shout out daw po kay tito. Papa. And shout out daw po kay Papa. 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 Lolo Papa. Ay, galing. Mama. Shout out daw kay Lula Mama. Ete. Papa. Shout out na kay Daddy and kay Lolo Papa. That's it for today, guys. And don't forget to like, share, comment, and subscribe or follow. Thank you for watching. Bye. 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 Subscribe to my channel.